Na sualnak pawl cingkeng in hmuitin hlah. Khrih le a ṭheh zomi hnaṭuan kha hmuitin aw. Nitin Manna, April ni 19, tlawngkai ni khat. Thukam kuang sunglam zoh hlah aw. Kuatkhatnak Johan a tumpi 2, a fate 2. Cule Khrih amah ruangah kan sualnak cu in ngaidam ih kanmah ih sualnak lawng si loin mi hmuahhmuah ih sualnak khal ngaidam an si. A hlomi thukam kuang latu pawl timi zuknung sungah thukam kuang sungah ziangmi a um ti a zohtu pawl cu an thi. Thukam kuang sungih a zohtu pawl thitertu thuṭhennak cu ziangmi a si pei? Baibal in thukam kuang sungah thukam 10, lungpheng pahnih, manna beel le Aaron ih kianghrol pawl an um ti in sim. Himi pawl cu minung pawl in Pathian an dodalnak langtertu pawl an si. Lungpheng pahnih in Pathian ih daan an pahbalnak, manna beel in Pathian ih pekmi rawl an elnak, le Aaron ih kianghrol in Pathian ih kaihhruainak puithiam an elnak pawl a langter. Pathian in amah dodalnak langtertu thil pawl an zohsal ding kha a duhsak lo. Pathian cu a minung pawl parah ngilneihnak neitu a si. Curuangah cumi pawl cu kuang sungah ret in a par ihsin zaangfahnak tokham, raithawinak, rannung thisen an ṭhehnak hmun thawn lang loin khuh dingah a fial. Kum khat voikhat Day of Atonement ah puithiam sang cu hmun thianghlim ih thianghlim bik hmun ah lut in mercy seat parah raitluan rannung thisen an ṭheh. Cherubim pahnih cu khatlam khatlam mercy seat zohkiltu ah ret an si. Pathian ih mit aiawhtu ah cherubim pawl in raithawinak thisen cu an zoh. Israel ram pumpuluk mipi pawl ih sualnak pawl cu ngaidam a si. Pathian ih thuṭhennak in a lan hngai ih a hmai kum ah thluasuahnak va lutnak an tong. Tuni ah mercy seat ih ṭhehmi thisen cu caw le me thisen a si nawn lo. Pathian Fapa ih kumkhua daih ngaihdamnak suahtertu thisen sunglawi a si. Jesuh cu kan mercy seat a si, ziangahtile amah ih taksa pum in kanmah le mi hmuahhmuah hrangah sual raithawinak ih a pek rawk ruangah. Duhdawtmi rualṭha, Pathian in na sualnak a zoh lo ih dodaltu in tla a lo hmu lo, ziangahtile a Fapa ih thisen lawng a zoh ruangah a si. Pathian in na sunglam nun sualnak pawl na cinken ding a duh lo. Jesuh lawng ka zoh ding a duh.